levanta, ita-nia governu rasik mós iha tanggal merah. Loron toleránsia. Ida-ne'e be Hanesan orgullu boot ida. Orgullu boot ida. Tantu iha parte loron boot protestante nian mós, iha loron toleránsia, ya. Matebian nia loron rasik mós iha loron toleránsia. Ida-ne'e be iha buat ida, grasas a Deus, ita-nia estadu ne'ebé ke adapta duni demokrasia. Ne'ebé orgullu tebes ba ami. Tuir tradisaun katak depois de iha Idul Fitri, selebrasaun Idul Fitri, família hotu-hotu hamutuk halo silaturahmi no prepara hahán ne'ebé di'ak. Nune'e karik iha aban iha Mesjid An-Nur ne'e, karik oho mós animál ruma, ou prepara hahán ruma atu nune'e bele han hamutuk ka oinsá. Depois, ko'alia kona-ba toleránsia, kona liga ho sasán sira hanesan preparasaun hahán sira. Oinsá kontribuisaun husi karik estadu mós oras ne'e fó ona buat ruma? Ya, ya ne'e seidauk ya. Tinan-tinan ne'e sempre ita konvida mós ba ita-nia membru governu sira. Ita mós ita-nia xefe Estadu, ita-nia Primeiru-Ministru mós ita konvida. Liuliu kontribui iha ne'e maka Idul Kurban. Ida-ne'e fulan rua tan. Fulan rua tan. Ne'e Idul Kurban. Ne'e sempre ita-nia membru governu ida rua, ou ita-nia líder polítiku sira mós ida rua, fó kontribui hewan kurban. Agora, espesifikamente ba Idul Fitri, espesifikamente husi atende direta husi Fundasaun An-Nur. Ne'ebé ke sira hodi atende iha eventu halal bihalal, ou han hamutuk. Ya, loron aban nian. Idul Fitri aban ne'e, karik husi Meskita An-Nur Dili, seidauk hasai konvite formál ruma ba lideransa estadu ruma hodi bele partisipa iha selebrasaun? Ha'u seidauk hatene, ha'u seidauk hatene, ha'u seidauk husu ba iha ekipa toma konta ida-ne'e. Depois ida-ne'e ha'u sei husu, ha'u sei hakbesik an ba iha ekipa, ita mós ba Fundasaun An-Nur para atu husu loloos, karik ita bainaka husi ita-nia membru governu sira, para aban mós ita halo preparasaun para hodi simu. Ko'alia kona-ba selebrasaun ida aban nian ne'e, aleinde iha Dili karik iha munisípiu mós eziste maluk sira seluk ne'ebé eziste iha munisípiu. Oinsá selebrasaun, sira konsentra hotu iha Dili ou sira selebra iha munisípiu? Ya. Iha munisípiu lima ne'ebé ke sira bele hala'o iha munisípiu ida-idak. Primeiru maka Baucau, Lospalos, Viqueque, Same, Maliana. Munisípiu lima ne'e maka sira komesa selebra rasik ona, tanba sira iha kondisoens ne'ebé ke preparadu, tantu husi fatin ou meskita, ou no mós ba iha sarani komunidade musulmanu sira, ne'e mós iha. Ne'ebé sira tinan-tinan hirak ne'e ne'e sira hala'o mesak tanba parte ida iha ami-nia tempu ne'e mós ami estabelese programa ida, ami estabelese ona ramu Konistil. Iha munisípiu sira. Iha munisípiu. Munisípiu neen inklui Dili. Ne'ebé amir munisípiu Dili, amir munisípiu sira-ne'e mak sira maka hala'o selebra loron Idul Fitri no mós Idul Adha. Sé maka bele lidera solat iha munisípiu ne'e? Ya, ne'ebá estrutura mós hanesan estrutura iha nasionál. Iha imam, iha mós ustaz ne'ebé ke hanorin ba iha fó doutrina ba iha Al-Quran, lee leitura, lee livru sagradu Al-Quran ne'e rasik, ne'e naran bolu dehan ustaz. Imam ne'e ne'ebé ke dirije ba orasaun, saida ne'ebá mós iha. Iha munisípiu hotu, iha munisípiu lima ne'e iha. To'o oras ne'e mais ou menus populasaun ka sidadaun ne'ebé, tuir dadus ita-boot sira sidadaun sira ne'ebé musulmanu ne'e iha Timor-Leste ne'e mais ou menus hira? Ya. Iha tinan ida-ne'e, iha ami mós servisu hamutuk ho Estatístika Nasionál. Foin daudauk ami hala'o ona iha munisípiu neen. Munisípiu neen ne'ebé ke iha ona amir, ou ramu ba iha Konistil ne'e, ne'e só ha'u mensiona. Munisípiu seluk ami seidauk rekolla ba iha populasaun komunidade musulmanu. Iha ne'e ne'e ami rekolla ona dadus ne'ebé ke tama iha ha'u-nia fatin, iha mais ou menus 5.000 jiwa penduduk musulmanu, komunidade musulmanu. Iha munisípiu neen ne'ebé ke ami hala'o ona estatístika. Vise-Prezidente, tanba kestaun tempu, ita-nia mensajen ba selebrasaun loron aban nian, no mós liga ho toleránsia, no nune'e bele kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasaun nian iha Timor-Leste. Ya. Di'ak, obrigadu ba tempu. Uluk nanain ha'u hakarak atu hato'o ha'u-nia felizmentu ba ha'u-nia komunidade tomak iha rai-laran. Ha'u hakarak hato'o feliz boas festas ba loron Idul Fitri. Ha'u tau nia esperansa boot ba komunidade tomak katak ita presiza hametin ita-nia unidade, uniaun, labele hakotu silaturahmi, i no mós presiza halo relasaun di'ak ho ita-nia sosiedade, ita-nia komunidade sira seluk, ya, tanba ita moris hamutuk iha mundu ida, mundu Timor-Leste, i ita koopera nafatin, servisu hamutuk ho ita-nia lideransa lokál, ita-nia governu, atu hodi estabelese ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Dala ida tan, parabéns. Dala ida tan, obrigadu barak ba Vise-Prezidente Konsellu Islámika Timor-Leste, Señór Abdullah Inácio António Soares, ne'ebé fó ona esplikasaun ba públiku relasiona